Zonse kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, ziyamika kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, tidziyamika kumwamba, moyo nkumwamba, ntchito nkumwamba, banja nkumwamba, tidziyamika kumwamba. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 August 2024, ulendo subtopic kuvomereza kukula. Tikuwerenga Deuteronomy chapter number 31 verse number 1. Mawu otsogolera: Joshua adzalowa malo a Moses. Joshua adzalowa malo mwa Moses. Verse number 1: Ndipo Moses anamuka nanena mawu awa kwa Israeli wonse. Pamandidalitsa pamenepa. Moses anamuka nanena mawu awa kwa Aisraeli wonse. Verse number 2: Nati nawo, ndine munthu wa zaka 120 lero lino, sindikhozanso kutuluka ndi kulowa. Ndipo Yehova anati kwa ine, sudzawoloka Yorodano uyu. Haleluya! Yehova Mulungu wanu ndiye adzawoloka pamaso panu, iye ndiye adzawononga amitundu awo pamaso panu, ndipo mudzawalandira. Haleluya! Joshua ndiye adzakutsogolereni powoloka, monga ananena Jehova. Tipemphere. Mulungu, tikuyamikani komanso kukupasani ulemu. Inuyo ngwabwino, inu ngwamphamvu, inu ngodabwisa, ndinu mwini china chilichonse. Tilankhuleni, tilimbikitseni Jehova. Mawu tawerenga, tambasulani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, tinatsindika ponena kuti dza Mulungu zimakhalitsa, dza Mulungu sizithawamba. Tinaona ife kuti nsapato yochoka nayo ku Egypt, dresi yochoka nayo ku Egypt, mkanjo wochoka nawo ku Egypt, Moses anachita kutsindika pakati pawo: Mulungu amene adasamalitsa zovala zanu, Mulungu amene adasunga nsapato yanu, Mulungu amene asunga nsalu zanu, Mulungu ameneyi akhalabe nanu. Simunagula nsapato mchipululu, simunagula madresi kapena masiketi mchipululu. Panalibe msika mchipululu, panalibe shopu iliyonse kuti mudakhoza kugula nsapato ina, kunalibe. Koma Jehova asunga zimenezi. Ngati Mulungu adakwanisa kusunga nsapato, pochoka simudachoke nchakudya. Chakudya Mulungu anakupasani inu mchipululu, kudali mana. Mulungu achita zazikulu kwambiri mu ulendo umene Mose samakumbutsa. Believer, buku ili ya Deuteronomy gawo lochuluka nkukumbutsa. Buku ili ya Deuteronomy gawo lochuluka akuakumbutsa, kukumbutsa zimene Mulungu achita kale mbuyomu. Zimene tikuona taziona dzulo. Haleluya! Nsapato, nsapato, kuivala nsapato plus Jesus, nsapato kukhalitsa. Thukuta, believer, kudziko kuno kuli mathukuta ena kungovala sheti lero, kaidali ya white, kuivala lero, kudzangoivula chisheti chonse kusintha mtundu, kala kusokonekera. Haleluya! Koma dza Yawe kukhalitsa, dza Yawe, dza Mulungu zimakhalitsa. Dza Mulungu amene adayipanga nsapato kuti ikhalitse ndi Mulungu. Amene adapanga kuti zovala zawo zikhalitse ndi Mulungu. Believer, ukamakhala Mulungu zinthu zako zimakhalitsa. Ukamakhala Mulungu zinthu zako zimakhalitsa. Anthu amadabwa nawe, amadabwa nawe. Galimoto kukhalitsa, kukhalitsa, zovala kukhalitsa. Ndimanena dzulo kuti alipo anthu ena sadamalizepo kale chovala mpaka nakuyika chigamba. Ayi, kuyang'ana ichi chabwinobwino, kuyang'ana zina za 2010 akavala lerolo, aa, kani dress ilipo kumangoonekabe yonyezimira, kuonekabe ulemerero. Yehova, Yehova, kuchivala chovala chosasita ngati chosita. Yehova ameneyo, kuchivala chovala chapakaunjika, anthu kumadabwa, aa, mwagula shopu iti? Kodi mwachita kuyitanisa? Onga ngati mwina chabwera pa ndege, angochita kuodesa. Ulemerero! Jehova amadzipanga zinthu zikukhala dzapamwamba zikamavalidwa ndi ana Mulungu, zimakhalitsa. Ngakhale zikuoneka ngati mwina ndi golf shirt kapena ndi T-shirt, koma akaivala anthu amene ali ndi Mulungu chimapereka ulemerero. Chotsiba chomwecho kuchivala munthu amene ali ndi Yawe chimaonetsa ulemerero. Believer, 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 Jehova amazisunga zinthu, Jehova amazitetezera zinthu, Jehova amazitchinjiriza zinthu. Sizimatha za ana Mulungu, sizimatha. Momboni adzulo anabwera, "Abusa, sindidasokesepo kale di trouser chigamba, ndipo ndikangona kuti ndatopa nayo nimangoipereka kwa ena imalisi. Dress kumangopereka kwa ena, nsalu kumangopereka pa ena." Mudziwa nsalu zena amatha kutembenuza, kuivala mbali iyi mpaka nakutha ndikudzaying'amba, kudzayitembenuza, Kuitembenuza nsalu mpaka nakudzayisoka chigamba, nsalu itanyotsoka nyotsoka. Koma kodi nsalu imeneyi, kodi kuli makoswe amene ayidyati? Aa, kuteko ndikutha kumeneku, litsiro imene ikutani, ikupangisa kuti nsalu imene inyotsoke, ithe chonchi. Haleluya! Dza Yawe zimakhalitsa, zimakhalitsa. Mufuna zinthu zanu zikhalitse, mtsogozeni Mulungu. Mufuna mabanja anu akhalitse, mtsogozeni Mulungu. Mufuna ntchito zanu zikhalitse, mtsogozeni Mulungu. Mufuna zakudya zanu zikhalitse, mtsogozeni Mulungu. Mufuna masuti anu azikhalitsa, mtsogozeni Mulungu. Mufuna nsapato zanu zizikhalitsa, mtsogozeni Mulungu. Haleluya! Tiupembedza Mulungu amene amadzipanga zinthu zathu kukhalitsa. Moses anena kuti masiku ochuluka, 40 years, nsapato zomwe zomwezo, 40 years, zovala zomwe zomwezo, 40 years kudya mchipululu osagona njala. For amasamalitsa Jehova. Lero tunena kuti kuvomereza kuti ndinu wakulu. Zinthu zambiri, okondedwa omvera, zikusokonekera, anthu sakuvomereza kukula. Believer, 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 dziko langa ladzadza ndi anthu okakamira, anthu okakamira. Tuchita ubwereza kandi liti tinakambena nkhani imeneyi, koma mundivomereze kuti tibwereza. Kodi ndi buku la Deuteronomy imachita kubwereza zinthu koma ochita kutambasula. Moses akunena kuti akuti adachita kusonkhanitsa mbumba yonse ya Israeli, nayamba kunena nawo. Atasonkhanitsa, akuwauza, ndipo sakunena kwa anthu awiri, adasonkhanitsa mpingo, adasonkhanitsa fuko lonse, nayika pamodzi nkuwauza kuti, "Omvera, ananga, abale anga," akwafotokozera Aisraeliwo, "tsopano dzaka dzanga dzakwana 120." Ipamandidalitsapa dzaka dzanga pano, aulula zaka zanga pano dzakwana 120 pano, zakazi zachuluka. Moses akutsindika mbumba ya Israeli kuti mmene zaka zanga zachulukiramu, ndakula, ndipo sindingathenso kutuluka nanu and sindingathenso kulowa nanu. Mphamvu zanga zachepa. Mmene ninkapangira zinthu ndili zaka 78, pano sinkwanitsa. Mmene ninkathamangira kale, pano sinkwanitsa. Mmene ninkawekera kale, pano sinkwanitsa. Mmene ninkachichilikira kale, pano sinkwanitsa. Israeli, nimvetsereni, zakazi zakula, sindikuchita ngati kale. Komanso kumbukirani kuti kumwamba Jehova adanena kuti ineyo ndithu sikafika wanga kuthera pano. Amene apitirize ntchito ndi Joshua, amene akutsogolereni ndi Joshua, amene akhala mtsogoleri malo mwanga ndi Joshua. Ine zaka zachuluka, ine zaka ayi, masiku atapa manja, sindingathenso kujijirika ngati kale, sindingathenso kuthamanga ngati kale, sindingathenso kuona ngati kale, sindingathenso kuchita ngati kale. Moses akuulula pa mbumba ya Israeli. Believer, tamvera, kuvomereza kuti ndiwe wamkulu, kuvomereza kukula. Believer, dziko langa, dziko langa dzavuta, anthu savomereza, savomereza kuti ngaakulu, savomereza, salola ulo pang'ono, salola. Ngati ma department kandi aboma kandi mabungwemo, zinthu zikuonongeka, anthu sakuvomereza kuti ngaakulu yayi. Believer, sanitsutsa, anthu sakuvomereza. Moses akundidalitsa nakuti zaka zanga pamenepo, zaka zanga tsopano, zakazi zakwana 120. Mudziwa kudziko kuno kuli anthu amene amabisa zaka zawo. Kuli anthu kudziko kuno sanena chilungamo zaka zawo, moti ena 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 ma ID awo adanenapo bodza, ena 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 ma passport yawo zaka zawo si zimenezo. Malo modzichulukitsa adadzichepesa kuti agwirebe ntchito. Ambiri, ambiri, ambiri ma ID anu zaka zanu ndi zabodza. Ambiri adadzichepesa malo amanena kuti adabadwa 19 1960, pano amanena kuti adabadwa 1970, adabisa zaka 10. Ena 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 adabisa zaka 8, ena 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 adabisa zaka 5, ena ndikulankhula nawo adabisa zaka 15, moti zaka zawo ndi mmene amaonekera sizimalingana. Akunenabe pano kuti zaka zawo ndi 60, koma mutati mwaona bwino, amaoneka ngati azaka 80 chakuti, adabisa zaka 20 chakuti, moti ID yawo njabodza. Kusavomereza kukula, kusavomereza saizi yawo, kusavomereza kuti ngaakulu, izizi zapangisa zinthu zambiri kuonongeka. Vomereza apa ulendo. Tamverani, kubisa zaka zobadwa ndi uchimo and ndi chinyengo, ndikunchimwira Jehova. Ndiye Mulungu adalakwa kukulengani nkukubadwitsani mu 1930. Adachimwa Mulungu kuti mubadwe 1940 chakuti? Bwanji mukubisa zaka zanu? Bwanji mukuphimba zaka zanu? Mulungu adachimwa kukubadwitsani kuti mufike kudziko kuno 1950? Bwanji mukuphimba zaka zanu? Ena adabadwa mzaka za 2000. Bwanji mukubisa zaka zanu? Ambiri amabisa zaka, adabadwa mu 2000. Mudzamva, "Ine ndabadwa 2010." Pano amadzitenga kuti ngazaka 14, ena amadzitenga ngazaka 16. Ndimati lisagwerere. Vomereza kuti ndiwe wamkulu, vomereza, nena choonadi pa zaka zako, usamazibise. Umenewu ndi uchimo ngati uzibisa zaka, ngati uzibisa zaka. Believer, tili ndi anthu onama kwambiri. Ntchito za mbomazi, maofesi akuluakulu, anthu sakunena bwinobwino zaka zawo, adaziphimbaphimbA, adazibisabisa kuti awekebe. Amaithawa retire, amaithawa, amaithawa. "Zaka zanga ndikazinena bwinobwino ndekuti basi andichosa, ndikapuma. Ndikufuna ndiwekebe, ndikufuna ndiwekebe." Adadzinamizira zaka, adadzichepesa. Zikumadabwisa, nzonadi zaka zanu ndi 44, inu mulinu mano mkamwa mulibe, koma mukuti zaka zanu ndi 44. Tsitsi lanu mutu monse muyoyera mpe, koma mukunenabe kuti zaka zanu ndi 44. Mukamayenda mugwiritsa ntchito ndodo, koma mukunenabe zaka zanu ndi 44. Kuti muyende nokha dzukanika kuchita kukugwirani, koma mukunenabe zaka zanu ndi 44. Why mukubisa zaka? Vomereza kuti ndiwe wamkulu. Moses akuyitanisa msonkhano. Moses ali pakati pa Israeli. Moses sakubisa kalikonse, akuti, "Zaka zanga tsopano ndi 120. Zaka zanga, zaka zanga," aunena poyera, "zaka zanga zakwana tsopano 120. Aisraeli, sindingathe kuchita amene ndinkapangira dzulo, sindingathe kuyenda amene ndinkayendera dzulo, sindingathe kujijirika monga ndinkapangira dzulo. Mphamvu zatha, masiku atapa manja. Sindikuganizanso ngati kale, sindikuchitanso ngati kale. Sindingathe kutuluka nanu and sindingathenso kulowa nanu. Mphamvu zanga zadzana zachepa, mphamvu zanga zadzana zachepa." Moses akuulula, Moses akuvomereza kuti kukalamba ndi ulemerero. Moses akuvomereza kuti Jehova ansunga. Moses akuvomereza kuti Yawe ansunga mmoyo. Moses sakubisa chichewa, akunena poyera, "Zaka zanga ndi izi." Bwanji mumabisa zaka zanu? Mumazibisira chani? Ndinu mfiti, eh? Bwanji mumabisa zaka zanu? Mumazibisiranji? Ndinu wachinyengo eti? Bwanji mumabisa zaka zanu? Ena kwauza zaka zawo sanena ola pa birthday yawo. Zaka zanu nzingati? Sanenaso. Ana kuimba nyimbo, "Tanenani zakazo," sanena. Mumazibisira chani zaka zanu? Mumazibisira chani? Haleluya! Mwadzaza anthu maofesi lero akuwekabe, kugwirabe ntchito, koma mphamvuzo alibe. Dzumadabwisa mmene mwakuliramu, simunganene kuti mwakula mukapume, simunganene kuti mwakula mukapume. Zaka mene zachulukiramu, ntchito simukugwiranso ngati kale, simunganene kuti mwakula. Matupi athu ukamakula umabwereranso ngati umwana, mayendedwe ako amasintha, olo magazi amasintha, mphamvu zako zimasintha. Vomereza kuti ndiwe wamkulu, koma kukakamirabe kuchita ngati mnyamata, zimene zindemene dzaonongesa zimenezo ndi zimenezo. And ti agogo lino kakumana nato ta, "Muli bwanji agogo?" Amakunyoza kumene. "Agogo ine? Ine ndabereka amako ndineyo, ine ndabereka amako ndine. Ine za agogozo ine ayi. Ukauza agogo amako abambo awo, wamfa amako, amako, amako amayi awo ndi agogo." Kankhalamba kachabechabe katha kupentapenta milomo, kapentapenta ndi lilime lomwe, mano achapentapenta, m'maso matha kupentapenta, kazaka zake zikuthamangira 84, koma kakukana dzina la ugogo. Afurabe kuti mukayitane kuti asisi kanjala mchuno kokonda kuvulira nyamata. Sungavomereze kuti wakula gogo, sungavomereze kuti mwakula amayi, mwakula, mwakula. Valani modzilemekeza, mwakula, mwakula. Dzilemekezeni, dzilemekezeni, ndinu mvula zakale. Mudabadwa 1930 chakuti, vomerezani kuti mwakula. Mudabadwa 1940, vomerezani kuti mwakula. Anthu akanena kuti agogo, mudziyankha mwachimwemwe, "Ndili bwino, mzukulu wanga, uli bwanji?" Waye mukwanyoza anthu kuti akuitanani agogo? Kachinzimu kachigololo. Ambuye akulankhuleni. Ambiri akumabisa, safuna kwatchula agogo, amakutukwana kumene, amakunyoza kumene. Ine si gogo yayi, gogo ni mayako. Ine si gogo yayi, gogo ni mbuyako. Ine si gogo yayi, gogo, gogo, gogo kansake dzodabwisa. Kuthamanga sangathamange, mayendedwe ache ndi slow, pang'ono pang'ono pang'ono. Kuchita kwauza kuti, "Ah, ningasiya gogo kutsogolo kubwera gamero tsogoloko, kubwera gamero, uyo, ah, uku kano gogo, maso sukuonanso, koma gogo ukana, eh? Kuti kubwera galimoto osaona, sound ya galimoto sakumva. Kumuyitana gogo, ati gogo sine, koma gogo ndi amako. Sungavomereze kuti wakula, sungavomereze kuti wakalamba, sungavomereze kuti zaka zako nzambiri, sungavomereze. Wayi ukakamirabe kuti ndiwe mtsikana, uli mdzidzukulu, osati zidzukulu wamba komanso zidzukuludwe? Ali ndi ana, ana ake nawonso abereka ana, anawonso abereka. Ali ndi mwana, ali ndi zidzukulu, zidzukuluso zabalaso zidzukuludwe. "Agogo, muli bwanja?" Ti aa, ukafuna gogo osati ine. Mufuna bwanja lino dzinena kuti asisi. Haleluya, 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 haleluya! Vomera kuti wakula, muvomerese. Ndinanenapo nthawi ina, ntchito zinazi zimafunika mphamvu, zimafunika mphamvu, zimafunika mphamvu. Haleluya, haleluya! Vomerezani, aphunzitsi, mwakula. Vuto mudabisa zaka fachache, retire yanu ikuchedwa, ID yanu njabodza. Koma gogo, ngati mudakwanisa zaka 60 mwene boma mafunira, Kulemba, kulemba, kulemba pa board paja kuti muphunzitse dziukanikani kuti mulembe English, nzere kuchita kuona, ah, ah, mkulu idzavuta. Lemba na agriculture bwinobwino, bambo, kuichita kupotoka nzere kuyambira mmwamba, laini ja iyo ikhotayo kukalamba. Simungavomereze mwakula ye, eh? Mofesi ka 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 ka, muli pa laptop mpaka na mukuchita kuwodzera, mukusinza pamenepo, mukusinza past 9, past 10, simudatope kale, mwamba kale kugona. Anthu kubwera, "Wawa bwana, wawa, wawa bwana." 9 koloko, zaka ziyang'aneni pa ID zili 59, koma amene akuonekera ngwa 80 chakuti mphamvu zatha, koma nimofesibe sungavomereze kuti mwakula. Zambiri dzikuonongeka, zambiri dzikuonongeka. Nthawi zina kuchedwa kuntchito kundikukula, sangathenso kuchita ngati kale. Kuchedwa kuntchito kukukula, kukula. Ku ministry muli bwa? Mwakula, mwakula. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Vomerezani mwakula. Alipo ena kuyima kukanika kuyima. "Abishopo, bwerani mudzatitumikire." Kuchita kagwira paliwopo, kubwera nawo mpaka nakudzayimisa pa gome. Ehe, gome ndimene kuita kukagwitsana milomo. Musayendeyende, mukangoyisiya gome mugwa ndi milomo. Ndiye kakaka pamene patika, mundikire mpando, mundikire mpando. Simungavomereze kuti mwakula, eh. Apostle, simungavomereze mwakula, eh. Simudaphunzitsana, eh. Mulibe mbewu. Moses akuti Joshua, Joshua apitiliza. Mulibe a Joshua. Mudziwa pana atumiki ena ngosabala, alibe ana muzimu, sangatenge malo awo. Nzifukwa zache zakukakamirabe. Kodi simudabale mpaka na makalamba? Ndinu gojo muzimu, mudagwa mpapaya. Mulibe spiritual son, mulibe spiritual daughter. Simungavomereze kuti mwakula. Tapatsana nanu. Moses akuti Joshua apitiliza. Zaka zanga ine nzambiri. Joshua apitiliza. Zaka zanga zatapa manja. Joshua apitiliza. Sindikuona onga kale. Joshua apitiliza. Sindingapange onga kale. Ndimati lisekhwerere, vomerezani kuti ndinu wakulu, wakulu, wakulu. Ntchito yonga ngati izi za apolisi zimafunika anyamata osiya ali kakakakaka. Wina ndi wa traffic, zaka amene zachulukiramo eti munthu wa 70 chakuti mumuyimisa pa ali pa msewu bwanji, wati ngwa traffic, akhala pa mpando, maminibasi angodusa. Haleluya! Ikamabwera kuja samvasa, yapita. Mwayi kuti pamakhala ambirimbiri, amakhalapo angapo. Vomerezani kuti mwakula, vomerezani kuti ndinu akale, vomerezani kuti Mulungu akusungani, vomerezani kuti Mulungu akutetezerani, vomerezani kuti Jehova akupasani zaka zambiri. Vomerezani, osati kakakakakaka waye. Palibe anyamata amene angagwire m'malo mwanu. Ndikunena ndinu ku ofesi yanu, palibe anyamata amene angagwire m'malo mwanu. Kumtundu kwanu palibe anyamata amene mungapasa jijilike m'malo mwanu. Bwanji mukakamirabe mphamvu mulibe? Bwanji mukakamirabe mutakalamba? Bwanji mukakamirabe? Bwanji mukakamire? Zundidabwitsa izi wa mukakamirabe. Simungavomereze, simungavomereze, believer, simungavomereze. Ndikunena ndi wina kundivomereza, abusa, ku kampani kwathu agogo ambiri sakuvomereza. Wina ti, abusa, ku church kwathu agogo ndi ambiri koma savomereza. Wina ti, abusa, koma kumtundu kwathu. Ena ti, abusa, koma head athu. Ena ti, abusa, koma peya. Vomereza kuti wakula, vomereza kuti wakula, vomereza kuti wakula. Simungasewerenso mpira wonga kale. Vomerezani kuti mwakula. Kamudatchuka bwanji, zili ni malire. Zaka zikamadusa simungathamangenso ngati kale. Vomerezani kuti mwakula, vomerezani, vomerezani. Kandi ni mulangizi wa ulimi, vomerezani kuti mwakula, vomerezani. Ku forest, ku game uko, vomerezani kuti mwakula. Asilikali, nimvereni, vomerezani kuti mwakula. Apolisi, vomerezani. Ma NGOs, vomerezani, abwana, kuti mwakula, kuti kampani imene, bungwe imene ena iyendetse. Vomerezani kuti mwakula, vomerezani kuti mwakula, vomerezani kuti mwakula. Ndikukamba ndi manesi, vomerezani, vomerezani. Haleluya! Mukakakamirabe mudzabaya munthu Jackson malo osambaya Jackson chifukwa chakukula mpano. Banja ti mutu kupweteka, titi mbaye mutu mpaka na Jackson muti pha, mwapha munthu. Vomerezani kuti mwakula. Operation yakalija simungathenso, yamuna mundula munthu utumbo m'mimba. Vomerezani kuti mwakula, vomerezani. Ena chifukwa chakukula kubaya munthu mwendo onse, kutupa mwendo onse, chibala chachikulu kwambiri. Bwanji adandibaya kuchipatala? Vomerezani kuti mwakula, tavomerezani, tavomerezani. Mamkhala kulephera kwadzoti Panado ndi uyu, aspirin ndi uyu. Haleluya, haleluya! Vomereza, vomereza. Ukakula sungathe kusiyanisa kamisozi ndi amoxicillin. Ukhoza kupereka zonsezi. Kamisozi ababala kumpasa ngati amoxicillin, ukamwera chifuwa, zotsatira zache muno chifuwa sichikutha, matenda ena ayambako. Bwa wogawa mankhwala ndi gogo. Vomereza kuti wakula, tivomereze. Moses akutiphunzitsa, zaka zanga ine ndi 120. Musamabise zaka. Bwanji mawa mutilondole? Dad Ulemerero upite ku mpando wanu. Tithandizeni onga ana anu, tisamabise zaka. Tivomereze kuti Mulungu mwatisunga, tivomereze kuti makhrisimasi ambiri tadya, tivomereze kuti Jehova mwagwira ntchito yayikulu ya miyoyo yathu. Tisamabise zaka. Mlolani mwana wanu uyo samakhale wabodza, adzinena choonadi. Ndikunena ndi uyuyu adabisa zaka zake pamene akulemberanso ma ID, apite akanene moona, akalembetse moona, chifukwa akabisabe chonchi ndi chinyengo ndipo ndi gahena ngati salapa. Dadi, mzimu wovomereza kukula udzale mwa ana anu apaulendo, mdzina la Yesu. Ara mtima tiyankhe kuti amen and amen.